No habló de usar el nombre de nuestro Dios en Ek vano. vertel niet van de noem, Jezus die noem aardig gebruiken. No habló de codiciar las cosas ajenas. Ek vertel niet van afjanstig zijn. No habló de eso. Dijo, este es el mandamiento más importante. Ik vertel niet van all day. Ik denk aan deze een, den ganz wichtigste. Hoy quisiera compartir un mensaje Vandaar wil ik wel gleich een inzet met te delen. que me gustaría que usted lo captara de parte de Dios Ik hoop je neemt dat ze ons is van God je dat zijn dat. y lo tomara de parte de Dios como una señal para su vida. En dat ze aannemen als van dat een teken weer van God. Le voy a decir esto, ¿está bien? Ik wil je dit zeggen. Is dat dan? Yo no soy profeta Ik ben niet een profeet. ni hijo de profeta, En ik ben niet een jong van een profeet. pero mientras que estaba parado ahí Maar eerst als ik dus stond, y yo levantaba mis manos ik deed mijn hang op y hier. tenía ganas de aplaudir Ik wil zo hier knotsen. y lo hacía de vez en vez, En dan hier ze aan mijn hand komen. pero no es muy cómodo cuando solo yo lo iba a hacer. Maar dat is niet zo makkelijk van bliss ik is dat zo bralen en klotsen. Pero una cosa sí sé, Maar één ding weet ik. varios de ustedes Meerdere van jullie querían hacerlo. willen ook. Yo no soy el pastor de este lugar, Ik ben niet de prediker voor deze kerk. pero creo que cuando usted sienta hacerlo, levantar su mano, Maar wanneer je gelooft, dat wanneer je dat speren, dat de kunnen zijn, er je vriend kan zijn, dan heeft je een hand op. abrir su boca Merk je een muil op. y decir, te alabo En Dios. zei, ik bid die aan God. Eres grande, Je Señor. bent groot. Eres maravilloso, Je bent Dios. wondervol. Eres poderoso, Dios. Estás en medio de tu iglesia, Señor. Gracias por estar aquí con nosotros, Señor. Dankzij voor La je próxima zijn vez met no se detenga y levante su mano y hágalo. ons. Nächste Mal wel, ik ga je zelf die hand is dat opheffen. No pasa que un líder vaya y le diga, Dat wordt het niet, wanneer de vluchting zet je hem voor de zaak, je zal een beetje stellen. no hay problema, está Dat wordt het bien, niet. porque está adorando a Dios. Nee, die dat God prijzen. Y eso no es pecado. En dat is niet een zin. Adorar a Dios no es pecado. God Hacerlo aanbidden con is niet een zin. desorden tal vez, pero adorar a Dios no es pecado. Yo quisiera Wanneer je dan voor de aardige je zegt, dan is het vlees. Maar God aanbidden met een reine en rechter hart, dat is never een zin. Yo quisiera compartir con ustedes un mensaje hoy. Vandaar wil ik jullie gleich dit met te delen. Me he atrevido a nombrarle así. Ik heb me geleerd dat ze dit te zeggen. No te olvides de adorar a tu Rey y Señor. Niet vergeten die König en die God aan te bidden, den te loven en prijzen. Podemos tener bastantes planes para el día, para la semana, para el mes y hasta para el año. Werken hebben we al plans voor vandaag, voor morgen, voor de ganze week, voor de maand, ook voor jaar. Pero si revisamos esos planes, Maar wanneer we deze plans van even checken dan notaremos gaan we verken zijn que dentro de ellos dat aan deze plans, manche deze plans, no está el adorar a Dios. du nog niet mank is dat God loven en prijzen. Todos los planes son buenos, no estoy diciendo que son malos, hay que ser ordenados, Alle plans dat zijn fijne. Ik zeg niet dat het dames zijn ook wanneer niet fijn en ordelijk zijn. pero no nos olvidemos de adorar a Dios. Maar we moeten never vergeten God te loven en prijzen. Mire, en el libro de Jueces, En rechter, de boek in de Bijbel wordt de rechter heet. capítulo 2, Kapitel 2, verso 12, vers 12. dice de esta manera, Daar zegt ze dit. abandonaron al Señor, Zij verleuten den Herrn. Dios de sus antepasados, De voeraars en God. quien los había sacado de Egipto, Wordt eind uit Egypte uitgebracht wordt. siguieron y rindieron culto a otros dioses, En volgen andere jaren nu. los dioses de los pueblos vecinos. Zij vangen aan nubers jaren aan te bidden. Y así provocaron el enojo del Señor. En doe met den Herrn zijn oor. En vorderden doe met den Herrn zijn oor riet. Así que podemos tener muchos planes, So wie kan verken vele plans hebben. pero debemos de incluir dentro de ellos Maar wie moeten aan die plans, el adorar a nuestro Dios, deze man kan God beloven en prijzen. el rendirle alabanza a nuestro Dios. Den zing, te zing. No es que nosotros tengamos otros dioses, Dat is niet dat we andere jaren hebben. pero podemos tener otras
cosas que adoramos y le rendimos tiempo Aber vi har fjern dingen hvor vi mere tid geben os God. que podríamos darle a nuestro Dios. En det tid vil vi kan ons God geben. Así es que hoy en esta mañana Så diesen morgen quiero invitarlo vil jeg give anledning, a que no se olvide de adorar a nuestro Rey y Señor dat die nergens vergeten ons todos los días de su vida. Jeder dag van je leven. De la misma manera como hay gente que tiene otros dioses, nosotros podemos caer en ese error. Praktisch de andere mensen zijn wat de andere jaren gaan, wie kan ook dus een aanvallen. Algo que molesta a nuestro Dios, Eens wat ons God borat, que realmente molesta a nuestro wordt Dios, den op eerms borat. es que le demos gloria y honra a alguien o a algo que no es Él. Wordt den borat dat als wanneer eens wat ondert wordt niet de als meer tijd, meer prijzen geven ons den. Y podemos caer en ese error. En dat zalig en zo'n aan te vallen. Así que yo le voy a invitar que cada vez que usted pueda, cada momento que usted pueda, So ik lade je aan, jeder minuut, jeder stund, jeder dag wat je kan, alabe a Dios. wil God loven en prijzen. Él está aquí. Dat is je zo. ¿Sabía usted esto? Wist je dat? Podría decir, Oba yo. Kan je op jou zijn? Él está aquí. Dat is je zo. Mire, si Él está aquí, Van dit je zo is, Él es digno de toda nuestra gloria y honra para Él. dat meint zoveel, wie zullen den prijzen en loven, is dat maat. Als Les, het zo. les quiero contar algo. ¿Está bien? ¿Quieren saber algo? Ik wil je eens vertellen. Wil je eens weten? ¿Alguien les gusta el chisme? Werkelijk te kluderen. Ok, ahí les va. Una vez estuve en una iglesia. Ik wil eenmaal in een kerk ben. No voy a decir dónde. Ik wil niet zeggen waar, Estuve en una iglesia. maar ik wil in een kerk. Los que me conocen un poco más Die van jullie wat meer een beetje beter gaan, saben que nosotros somos un poco más ruidosos para alabar a Dios. je weet dat vielleicht dort wie, daarvan doen we ook komt, dus een beetje luider van wie dan zingt te God, of prijzen. A mí no me cuesta trabajo aplaudirle a mi Dios. Dat braucht keine Anstrengung, wenn ich so luid sein wie God prijzen. A mí no me cuesta trabajo gritar un gloria a Dios. Dat braucht keine Anstrengung, wenn ich wel loof en prijs God, wenn ich da wel David brauch. O un te alabo, Señor. Oder ich sing te die God. Tú eres grande, Du Dios. bist groot. Eres maravilloso, Du Señor. bist buitengewoonlijk. Pero un día fui a una iglesia. Zo doe ik in mijn kerk. Y era una iglesia muy callada. En deze andere kerk, dit was een stille kerk. Hay algo que Dios ha puesto en mí Du is eens wat God in mijn hart heeft neergelegd. y lo ha puesto en usted. En daar heeft het aan jullie ook neergelegd. Fuimos hechos para adorar a Dios. Jullie gemerkt om God loven en prijzen. Seamos cristianos o no seamos cristianos, fuimos hechos para adorar a Dios. Als we christen zijn of als we niet christen zijn, wie jullie gemerkt om God loven en prijzen. Pero hay algo que puso en nosotros y es el sentir su presencia. Maar er is iets wat aan ons naam heeft en dat is God spelen wanneer eens waarom is. Y en la manera en que reaccionamos En dus wie ons dan opstellen, of wat we doen nu ons opstellen, cuando sentimos su presencia, wanneer we dat spelen dat er raam is, nos muestra un poco dat wijst ons, de si damos o adoramos a Dios. dat wijst ons wat we zullen of wat we doen, God prijzen. ¿Usted se da cuenta de que Dios está aquí? Zeg je dat al aangewend dat God hier zo is? ¿Sí? Ja? ¿Está en medio de nosotros? ¿Está aquí con nosotros? Ja, is hier bij ons. En esa iglesia yo fui Ja, deze kerk waar ik dan weer gaan je voor. y estaba sentado casi al final Ik zat eens voor daar te hangen eens voor. y tenía personas a mi lado derecho En ik hoor om mijn rechterzijde hoor ik mensen y al lado izquierdo. en aan mijn linkerzijde hoor ik ook. Y yo sentía la presencia de Dios, En así ik kon como, dat spelen dat God doet weer. así como la siento en este momento en medio de nosotros. Praktisch ik dat krank nu kon spelen dat hij is. Pero todo el mundo estaba callado. Maar de ganze Welt, de ganze kerk, die was stil. No se daban cuenta que Dios estaba ahí. Die worden dat niet mal aan dat God doet weer. Y yo le dije, Señor, Ik zei, God, no se dan cuenta que tú estás aquí. die worden ook al aan dat je bent. Yo volteaba y miraba a la gente Ik draaide mijn kop en ik keek naar de mensen met me. y no se daban cuenta que Dios estaba ahí. En die worden dat niet aan dat God doet weer. Y Dios puso en mi corazón y me dijo, no se dan cuenta que yo estoy aquí.
En dan keek God in mijn hart en hij zei te mij, die worden dat niet aan dat echt zijn. Dios está en medio de nosotros. God is hier zo bij ons. Él está aquí. Hij is hier. Y yo estoy 100% seguro En ik ben me 100% zeker que si Jesucristo se hiciera palpable y se sentara en esa silla, dat wanneer Jezus hier zo wordt op iemand zijn te zijn, todos estaríamos mirándolo a Él. wie willen alle door gaan kijken. Todos quisiéramos ir y saludarlo. Wie willen dan alle door gaan gaan en begrijpen. Y a lo menos decirle gracias, Señor, En wie willen wel zeggen, dankzij Jezus. por morir por mí en la cruz, Gestorven voor mij aan het kruis. por dar tu vida por mí. Voor die leven geven voor mij. Él está en medio de nosotros. Die is hier. Él está aquí. Die is hier. Él estaba en esa iglesia Die weer en die kerk dan ook. y claramente me dijo, no se dan cuenta que yo En die estoy zei dat aquí. ganz klar te mij. Die worden dat niet aan het echt zijn. Así que no se olvide usted Zo, dat je het niet vergeten. de adorar a su Rey y Señor, Jeder dag je König en je Herrn te prijzen en loven. donde quiera que esté. Hoe immer je bent. Él está aquí. Die is dus zo. Así que a lo menos, no sé si lo va a hacer muy despacio. Zo, ik weet niet of die wordt vielleicht boeziger zag. Tal vez solamente diga, gracias, Señor. Vielleicht kan je bloos zeggen, dankzij God. Pero empiece a adorar a Dios. Maar dat aanvang God te loven en prijzen. ¿Ok? Ja? ¿Lo hará? Wil je? ¿Will you? ¿Lo hará? Wil je? ¿Sí? Ok. Por mí no hay problema si usted empieza, yo escucho de repente por acá, Señor, gracias Dios. Voor mij is het geen trouble, want hier zijn niet op ons en aanvangt op liedjes te zeggen, O dankzij por God. acá se escucha un aleluya. Oder wenn hier zijn dat op staat te hier is, halleluja. O un te amo, Señor. Oder ik gleich die God. O por qué no un ayúdame, Dios. Oder wenn Gott nicht, help me God. O un yo sé que estás aquí, Señor. Oder bloß sagen, ich weiß du bist hier God. No sé. Ich weiß Mire. nicht, was immer. Le quiero presentar uno. ¿Por qué adorar a nuestro Dios? Mire, usted ha escuchado los mandamientos. Yo creo que los mandamientos no los sabemos todos, ¿verdad? Je kan, wer van hier zo, je kan, de meeste kan de geboten van God, nee? Alejandro, más o menos ¿cuántos mandamientos hay en la Biblia? Alejandro, No, ¿hoeveel no me diga, ¿no? mandamientos No me zijn diga. Casi siempre contamos 10, ¿verdad? ¿Cuántos mandamientos contamos? Hoeveel, dat is van wie we een deel houden. Hoeveel geboten zijn er? ¿Sabía usted que hay más de 600 mandamientos? Wist je dat er weer een 600 geboten? ¿Cuántos? Hoeveel? Más de 600. Meer als 600. Pero los mandamientos comienzan con algo Maar die moeten eens wel aanvangen. muy importante. Dat is heel wichtig. En el libro de Éxodo, En Apostelgeschichte, capítulo 20, kapitel 20, versos del 1 al 6, vers 1 tot 6. encontramos que Dios Weet jij wie dat zijn? es quien le da inicia esta lista de Dat is mandamientos, hoe hij aanvangt met deze lijst van geboten. que a través de Moisés lo trae al pueblo. Door Mozes brengt hij die naar de stad. Si vamos para allá y los leemos, Wanneer we zo gaan en die lezen, permítame ir porque necesito leerlos con usted. Libro de Éxodo, het boek van Tweede Mozes, segundo libro de Moisés, capítulo 20, versos 1 al 6. Y habló Dios todas estas cosas, todas estas palabras, diciendo, God juif en am al deze weer in zeer. yo soy Jehová tu Dios. Ik zie de Heer, je God. ¿Se da cuenta cómo inicia? Wil je aan woord je aanvangt? Yo soy Jehová tu Dios, Ik zie de Heer, je God. que te saqué de la tierra de Egipto, De je uit Egypte uit de slaverie gebracht heb. de casa de servidumbre. Uit de slaverie gebracht heb. No tendrás dioses ajenos delante de mí. Je durven geen God gaan buiten mij. No te harás imagen ni ninguna semejanza de lo que está arriba en el cielo, ni abajo en la tierra, ni en las aguas debajo de la tierra. Je zal je geen afgod maken en geen vorm smeden van earnwoord. En dan ook van dat am hemel buiten hem, oder ook van op de eer, oder wat van dat woede aan de eer is. No te inclinarás a ella ni las honrarás, porque yo soy Jehová tu Dios, fuerte, Knuit je niet voor die en doet die niet. fuerte, celoso, que visito la maldad de los padres sobre los hijos hasta la tercera y cuarta generación de los que me aborrecen. Ik alleen zie de Heer je God en met geen anderen top.
y hago misericordia a millares, a los que me aman y guardas mis mandamientos. Ek bestroof de voeraars er zijn en de tjenga, wat op grootjenga en uurgrootjenga en de jeng mi schoven. En blijf terughartig met mijn lijf voor duizenden generationen, zodat wordt mij goed zijn en in mijn geboten leven. Voy a resumir estos 6 versos. Dit is als versen waar ik nu een beetje kort aan maak. ¿Por qué es importante eso? ¿Por qué debemos de adorar a nuestro Dios y no olvidarnos de adorarlo? 1, se presenta a sí mismo. Het is wichtig dat we weten waarom we zijn weten woont ons God is en waarom bloos den on te praten. Nummer 1, dat ons introducing. Zichzelf, naar ons introducing. Y escuche esto, este primer mandamiento resumido En hoor maar dit, dit eerste gebod, ganz kort gezegd, es para su pueblo, dat is voor den zijn stad. es para usted y para mí, Dat is voor die en voor mij. es precisamente para nosotros. Dat is kracht voor ons. Dice él, yo soy tu Hij Dios, zegt, ik ben dien God. te saqué de esclavitud, Ik hoorde uit de te saqué de la oscuridad, Ik hoorde uit de finsternis richten. te puse en la luz, Ik hoorde een licht nemen. te di salvación, En ik hoorde je saved. te perdoné tus pecados. Ik hoorde die zin voor Yo je. soy tu Dios. Ik ben dien God. Nadie más lo hizo. Zes China had al dat je doen. Nadie más lo puede hacer. Zes China kon dit doen. Así que debes de honrarme. So wie worden zouden den loven en prijzen. A nadie más le des alabanza. Dus zes China loven en prijzen. Resumido el primer mandamiento así en grande. So hostig gezegd, dat is een groot gebod, maar hostig gezegd. Solo Él es digno Plus, ik wil plus zeggen, de nuestra alabanza, dat plus ons God, de nuestra adoración. plus ons God aanbidden. Entonces, ¿por qué cuando yo le invito a que no se olvide de adorar a nuestro Rey y Señor? So wanneer ik je aanlood, dan plus ons einziger God loven en prijzen. Porque es nuestro primer mandamiento para su pueblo. Dat is ons dat eerste gebod, voor den zijn stad. Cuando vamos a los evangelios Want we doen in een andere weekendje, y vamos a Marcos capítulo 12, en we doen Marcos vers 12, kapitel 12, versos 28, 29 y 30, vers 28, 29 en 30. encontramos que nuestro Señor Jesucristo Toen hebben we zijn dat Jezus, es cuestionado toen doen we den uitvragen. por los religiosos Voor alle eeuwige mensen die wat de andere religie hebben. y dentro de esas preguntas En mank deze vrouwen le hacen la pregunta de cuál es el mayor mandamiento o cuál es el más grande mandamiento. mank deze vrouwen dus einer die zegt, woont als dat wichtigste gebod. Y Él les dice 2. En die zegt 2. 1 le dice, el primer mandamiento, 1. Eén, de ganz eerste, 1 dice, één. tenemos un solo Dios We hebben bloos één God. y Él es el único que debemos de adorar En dat is de einzige wat we gaan zijn loven en prijzen. con todo lo que somos, Met alles wat we hebben. con nuestra mente, Met ons con verstand, nuestro cuerpo, met ons character, con nuestro espíritu, met onze con nuestra gedachten, alma, met con onze- nuestras fuerzas, met al onze con kracht, todo lo que somos. met alles wat we zijn. Adoraremos a nuestro Dios. Waar we den loven en prijzen. Amaremos a nuestro Dios. We worden den loven. Este es el primer mandamiento, dice, este es el más importante de todos. Dit is het No, eerste gebod en het wichtigste gebod van alle. no habló de robar, Ik doe niet vertel van no stelen, habló de mentir, niet liegen. no habló de usar el nombre de nuestro Dios en Ik vano, vertel niet van den noem, Jezus die noem erg gebruiken. no habló de codiciar las cosas ajenas, Ik vertel niet van afjanstig zijn. no habló de eso, dijo, este es el mandamiento más importante. Ik vertel niet van al die. Ik denk aan deze een, den ganz wichtigste. Amarás al Señor tu Dios Je worden God geen tjanig loven. por sobre todas las cosas. Meer als al dat eeuwige wat je hebt. Entonces, ¿por qué adorar a nuestro Dios? ¿Por qué no olvidarnos de adorar a nuestro Dios? So, waarom zelf weer loven en prijzen? Waarom hebben we er niet plus van vergeten? Porque es un mandamiento para usted y para mí. Ik denk dat is een gebod voor die en voor mij. Somos su pueblo. We zijn den in de stad. Cuando yo diga somos su pueblo, usted dice amén. ¿Está Wanneer ik bien? zeg, we zijn den in de stad, dan zal je zeggen amen. Ja? Are you ready? Zijn je ready? For really? Zijn je op eerst ready? For real? Op eerst? Somos su pueblo. We zijn den in de stad. Somos su pueblo. Somos su pueblo. Somos su pueblo. Perhaps. Maybe. Amén. Somos su pueblo. Somos el pueblo del Rey de Reyes y Señor de Señores.
Él nos compró con su sangre en la cruz. Der hat ons gekauft met den zijn bloed on Kreuz. Oh, se me olvidó que estábamos traduciendo. Kort vergeten, dat ik dat nog zal dit even zijn. Me emocioné. Ja, Entonces, geschafft geworden. el mandamiento es para usted y para mí. Si somos su pueblo, es un mandamiento. Si usted dice, es que yo no me siento cómodo Dit is een gebod. In verken denk aan de vlees, maar ik ben niet gemütlich. adorando a Dios, Want ik zal op lieders den loven en prijzen. yo lo adoro en mi corazón, Ik doe aan mijn hart, pero me siento incómodo maar mij is onmakkelijk, levantando una mano, wanneer ik mij zal een hand opheffen. abriendo mis labios. Wanneer ik zal mijn miel opmerken. ¿Qué dirá mi vecino? Wat wordt mijn noeber zijn? ¿Qué dirá mi esposa? Wat wordt mijn moomtje ¿Qué zijn? dirá mi esposo? Wat wordt mijn oomtje zijn? ¿Qué dirá mi novia? Wat wordt mijn miaal zijn? ¿Qué dirá mi novio? Wat wordt mijn jong zijn? Hey, es un mandamiento. Maar dat is een gebod. Adora al Señor tu Dios. Doop God dien tjanig. Ámalo con todo lo que tú eres. Leef den met alles wat je hebt. Amén. Amen. Y si no, mire, recuerde que esto lo vamos a hacer por la eternidad. En wanneer je moet ontdekken, dit wat we voor Emma doen. Así que vaya practicando. So, je moet nu aanvangen te... Porque allá en el cielo, Wenn gestern deed je. por la eternidad, En voor Emma word je. es lo que vamos a hacer. Dat is wat we worden doen. Vamos a honrar a nuestro Dios allá. We worden den de eer geven. Vamos a alabar a Dios allá. We worden den loven en prijzen Y daartoe. todos vamos a decir, santo, santo, santo. En we worden alle zijn heilig. Tal vez aquí nos cuesta trabajo hacerlo. Vielleicht hier zo brukt het een aanstrenging tot te doen. Vaya practicando, Maar je wordt moeten aanvangen te leren. porque lo haremos por la eternidad. En we worden dat voor Emma doen. ¿Ok? Ja? ¿Estamos de acuerdo? Ja? ¿Están aquí? Sí. Vaya conmigo al libro de Deuteronomio, Wil je nu in 5 Mose gaan? capítulo 6, verso 13. Vers 13. A Jehová tu Dios temerás Eet den Herrn je God y a Él solo servirás. en bid blus aan. Y la otra parte, bueno, la voy a leer, no, En dat andere part, dat is niet zo wichtig, ik wil het willen lezen. y por su nombre jurarás. Want je wordt en eet verspreken, dan dood dat aan zijn noem. ¿Se da cuenta de cuando dice por su nombre jurarás? Waar je dat aan wordt, dus zegt dat en den zijn noem, waar je geholpen wordt, Es un gran compromiso, dat is een grote verspreking. ¿sí? Porque quiere decir que confiamos, amamos de tal manera a nuestro Dios, Ja, wegen dat wijzen dat we moeten den vertrouwen en we moeten den luiven. que si nos comprometemos en su nombre, En dat wanneer we dat alle doen en den zijn noem, ese compromiso de verspreking, no se romperá, dat wordt never twijfel. porque amamos a nuestro Dios, Wenn we luiven aan God. porque honramos a nuestro Dios, Wenn we dan den die eer geven. porque alabamos a nuestro Dios, Wenn we loven en prijzen den. porque no tenemos otro Dios. Wenn we gaan niet een andere God. Por eso cuando dice la palabra y por su nombre jurarás, Deswegen wordt dat zegt dat. estamos diciendo Dan zegt hij. qué tan grande es nuestro Dios Dan zegt hij, hoe groot ons God op ons y is. cuánta fe tenemos en Él. En hoeveel we den zullen de eer geven. Amén. Amen. Amén. Entonces, uno, ¿por qué honrar, por qué adorar a nuestro Dios y no olvidarnos de hacerlo? So, eind. Waarom is het zo wichtig den loven en prijzen? Waarom hebben we er niet plus van vergeten? Porque es un mandamiento para nosotros. Denk dat is een gebod voor ons. Si tal vez usted dice, no, es que yo pues no me siento cómodo hacerlo, no quiero hacerlo, Vielleicht zeg je, nee, ik voel me niet gemütlich, ik wil niet. es un mandamiento. Dat is een gebod. Así como usted dice, es que no debo de robar porque Dios dice que no debo de robar, Krijg je van je denken, ik wil niet zelf zuipen, wenn God zegt, ik zal niet drinken. adore a Dios porque Él dice que lo adore. Krijg je dat wil je zelf God loven en prijzen, wenn hij zegt, wie zal. Amén. Amen. Dos, 2. ¿cómo andamos de tiempo? Todavía no veo ninguna señal de córtale. Hoeveel tijd heb je nog? Nog als kennen, is met de vinger. Dos, Nummer 2. porque Él es nuestro único Dios. O sea, uno es un mandamiento, pero Él es nuestro único Dios. No hay otro Dios para nosotros. Nummer 2, wir haben bloß ein Gott. Nummer 1, wir sollen uns Gott loven und preisen. Nummer 2 ist, wir haben bloß ein Gott. Hay un fenómeno Du hast ein Ängste von Menschen sein. triste Das ist traurig. y molesto espiritualmente. Und das ist onmogelijk in onze Säule. Se están levantando altares De mensen die dan altars merken. a la Santa Muerte. Dat is niet een dood, zoals je gezegd. Un día iba yo rumbo a Durango Een dag weer gaan we naar Durango. y me pasó una camioneta muy recio. En de wienvaardig te voet me zag boezig voorbij. Dije, tal vez tiene prisa, Ik dacht zo, deze vliegt plus boezig. algún enfermo, Vliegt heeft hij een kranke. una emergencia. Een emergency. Lo que pasó es que ahí en la piedra encimada Wat er dan passiert, als du zo een stein bezitten weg,
¿Cómo? ¿La piedra encimada? ¿El pueblo que está aquí? Ah, is een pueblo. Sí. Okay, dat is niet dort wat is het. Dat me leid. ¿Sí saben dónde está la piedra encimada? Weet je wie de stad is? La camioneta se paró en un altar para la Santa Muerte. Allí estaba rezando. En dan was dat vaardig dat heel stil en dan deden ze een altaar aanbidden, een altaar wat dus van mensen gemerkt werd. Quiero hablar espiritualmente, ¿ok? Ik wil juist van dit vertalen. ¿Sí? ¿Está bien? Ja, is dat fijn? Se puede hablar espiritualmente porque Jesús le dijo a aquel hombre que llegó de noche con él, Als dat dat wanneer je dat juist vertalen, wegen een dag wordt een mens dus met Jezus. y le dijo, En ¿te dan es zei hij- necesario nacer de nuevo? dan zei hij, dat is nodig dat een als frisch geboren. Cuando este hombre no entiende, Want dus omdat die verstand dat niet, die verstand, ja. le dijo Jesús, si estas cosas no las comprendes, las espirituales, menos. Dan zei hij, want je deze dingen niet verstaan, dan wil je dat juist nog ben. Así que quiero hablar espiritualmente a ustedes, Dan wil ik juist niet vertalen. porque son el pueblo de Dios. denk hier zijn God zijn stad. Esta gente está adorando a la Santa Muerte. Deze mensen die daar iets van onder het aanbidden, No se dan cuenta die worden dat niet aan. que es un Dios Dat is een God que ya está vencido, wat u al verspeeld heeft. que está programada Dat is niet, dat is plus zelfs gemerkt. Het. su terminación, Den zijn eng. que va a ir al lago de fuego. Die wordt aan vuur brand. Y esta gente le adora. En deze mensen bidden dat aan. Así que espiritualmente Zo, wanneer ik juist zei, hay una du is iets wat. guerra. Du is een krijg. Y nosotros tenemos a un solo Dios. En wie hebben bloos een God? No tenemos que andar adorando imágenes, We brauchen niet billen aanbidden, ni dioses, niet andere jatten. ni colgarnos algo, En we brauchen niet iets aan de ni nek, tener algo en la casa, niet aan huis ni en el carro, niet aan de koor. porque tenemos a un solo Denk Dios, we hebben bloos een God. suficiente y bastante para Dat todo. is wie ever genoeg voor El alles. único Dat Dios. is de einzige God. No necesitamos más, Die ons fehlt niet nog maar. pero espiritualmente, Aber juistlich, quien está atrás de esas imágenes, die immer hängen al de andere jatten en billen is, sabemos quién es. wie we in wereld is. De hecho, Wie we in nav. cada vez que yo paso por esos lugares, Jedes Mal, waar ik voorbij ben, deze sterren gaan we dan aanbidden. yo, Ik, José Padilla, José Padilla, yo lo hago ik zei dat. porque sé que tengo a un Dios poderoso, Want ik weet dat ik een magia God. que no hay nadie como Él, Du is China is deze. que ni siquiera esas imágenes que ellos le temen Dat niet mal de billen wat andere mensen aanbidden dan en wo die voor angst hebben, tienen poder niet mal die hebben de kracht como mi Dios lo tiene. wat mijn God heeft. Y Dios ha puesto en nosotros autoridad. En God, die heeft andere mensen authority gegeven. Pero yo, José Padilla, Maar ik, José Padilla, tomo de esa autoridad ik neem van die autoriteit. y cuando paso por esos lugares, En wanneer ik voorbij die sterren voor, digo esto. zei ik dit. Lo digo yo, no sé si usted lo puede hacer si sienta esa libertad de parte de Dios. Ik zei dit. Ik weet niet of je willen of als je zoveel je zullen. Yo digo, el Señor te reprenda. Ik zei, de God gleicht je niet. A ti, le digo a esa imagen, a ti Ik zei te dat beeld. Te Ja. die y a toda tu parentela, en alles wat die aanbidden. todo lo que está atrás de ella. Alles wat die hangen is. Yo sé que muchos no lo harán, Ik weet er zijn zoveel wat dat niet van doen. pero Dios ha puesto autoridad en nosotros. Maar God heeft ons de autoriteit gegeven om dat te doen. Amén. Amen. Okay. Tenemos a un solo Dios, no necesitamos más dioses, no necesitamos ningún otro Dios. We hebben bloos een God. Ons veel niet nog maar jada. Tenemos a un solo mediador We hebben bloos een wat alles kon. entre Dios y nosotros, Tussen God en ons. y su nombre es Jesucristo. En den zijn noem als Jezus Así Christus. que no necesitamos otro Dios. Zo ons veel niet nog maar. Ningún otro pagó por nosotros. Niet een 16 heeft voor dat betaald wat Ninguna de esas imágenes, ninguno de esos ídolos, no solamente aquí en México, en todo el orbe, Niet een van de bellen
wat de mensen hier in Mexico dan aanbidden, ook ergens voor onderwijs op de wereld. Ninguno de esos dioses Niet een van die jatten pagó por nosotros en la cruz. heeft betaald voor ons onder kruis. Solo uno murió por nosotros. Plus einer weer voor ons gestorven. Solo uno derramó su sangre por nosotros. Plus einer leidt zijn bloed uit. Solo uno hizo que usted y yo pudiésemos tener la oportunidad Plus einer, die geeft die in mij de gelegenheid de poder entrar al cielo. om aan hemel te nemen. Ningún otro. Zes China deed het voor ons. Usted puede investigar a todos los dioses que guste. Je kan die jatten zien wat je wil in Google en internet. Y ninguno de ellos dio la vida por su pueblo. Niet einer van die heeft den zijn leven gegeven voor den zijn stoot. Ninguno de ellos dio su vida por la humanidad. Niet een van die heeft den zijn leven gegeven voor alle mensen. Ninguno de ellos dejó su trono de gloria para venir a salvarnos. Niet einer van die ging van hemel uit om hier te komen ons saving. Solo uno. Plus einer deed. Y su nombre es Jesucristo. En den zijn noem is Jezus. Y tomó forma de hombre. En die maakt zich klein als een mens. Por eso cuando Jesús dice Dat is waarom, wanneer Jezus zegt que el Padre es mayor que Él, dat de Vader is groter als die, no es porque sean mayor, porque son el mismo. dat is niet dat de alle is. Dat Es el mismo Dios. Dat is dezelfde God. Se refiere a que Jesús tuvo que, lo dice Pablo, tuvo que rebajarse. Mire cómo nos ve Dios a nosotros. Wat de meint is, Jezus moest kleiner merken. Tuvo que rebajarse y tomar forma de hombre. De moest zo merken als wie dan weer. Ah, no, pero nosotros muchos nos creemos la gran cosa. Wie verken niet grijpen, wie zijn dat niet zo? Y Jesús dice, tuve que rebajarme Maar Jezus zegt, ik moest van hier zo boven in God, doe ze ook in een a mens. ser hombre. Om een mens met een charpa. Jesús dice, el Padre es mayor. Jezus zegt, de Vader is groter. Porque Él está diciendo desde su Wegen deze nivel humano. ja, de vertelt van zichzelf. Tenemos un solo Dios. Wie hebben plus een God. Por eso debemos de honrarle y alabarle y no olvidarnos de hacerlo. En dat is waarom we maar aan den de eer geven en den einmal loven, prijzen en de never van Así vergeten. que la próxima vez que usted sienta, porque se siente, So dat nächste Mal wat je eens vervuilen en je ben, a lo menos decir un gloria a Dios. dat zij at least prijs den Herrn. O a lo menos un amén mientras que escucha algo, alguna Aber sei predicación. plus Amen, dit is wat je Se escucha que alguien dice, mi Dios es grande. Wanneer je dat hier en dat eens zegt, mijn God is groot. A lo menos diga, amén. Zij at least Amen. O amen. Or Amen. Sé que algunas veces Ik weet dat nogmaals. estamos restringidos En dan zijn voll wie ons, we zijn hier zo plus in een kleine stad. por nuestra cultura, Wegen zes we zijn opgewassen. Maar de por mensen nuestra van ons, forma de ser. wegen zes we zijn. Una vez fui a Los Ángeles, California de visita Een dag voer ik naar Los Angeles, ik deed dus voor een bezoek. y yo trato En ik proef immer, que no importa el lugar donde vaya, dat het wordt niet waar ik ben, si es domingo, want dat zondag is. me gusta congregarme. Dan gleich ik met mensen op te komen. En la casa donde estaba en ese día de visita, En hoe ik den dag, dat huis waar ik den dag gaan voor, le pregunté a mi cuñado, ik vroeg een van mijn vrienden zo. ¿hay alguna iglesia cristiana aquí cerca? Als hier zo eens voor een christelijke kerk dichtbij, Y dijo, sí, aquí a 2 cuadras está una. ja, er zijn twee blok wieder hier zo dichtbij eens was eine. Pero no me dijo qué iglesia era. Aber er zei niet te mij waarvan de kerk dat weer. Ok. Okay. Le dije a mi esposa y a mis hijos, Ik zei te mijn mandje en mijn kinderen, prepárense merk je een druil, porque nos vamos a la iglesia. wegen wie gaan naar de kerk voor. Allá vamos bien contentos nosotros. Du voelt wie werden ranschaftig, Llegamos en nuestro carro, wie tuin du zo, wie werden aan ons fertig, nos metimos. wie ging du aan? Era una iglesia de negritos. Dat weer een kerk waar bloos zwarte mensen bij weer. Nosotros éramos los únicos beta en todo ese lugar. Wie werden de einzige wat een klein beetje lichtere huid hadden als alle eeuwen. O chuata, algo así. Así que imagínense, ¿no? So denk u maar na. Era una iglesia grandísima. Dat weer een grote kerk. Los únicos mexicanos. De einzige merkste, Gente, los únicos mexicanos. de einzige merkste weer wie. Nos miraban como a bichos raros. Die kijken ons aan van wie van je kniepas weer. Estaban celebrando la Semana Santa, la Pascua, Dat weer krijgt aan Oosteren. el Eastern, la Pascua. Oosteren. Estaban celebrando la Pascua, así que imagínense, era una fiesta especial. Estaba llena la iglesia. So dit weer wat bijzonder. De kerk weer ran ganz vol. Cuando entramos por la puerta, En wanneer we dit daar naarheen, dan weer naar alle lied. gente brincando acá,
Menschen, die hüpfen dort so, señoras danzando ahí, Mönches, die dansen du so, los músicos tocando y brincando. die reden Spell, das wie so ein Lied. Esto es una locura, dijimos Und das nosotros. wir so funny, seht wie, das wir so anders. Algunas veces nuestra cultura Evers en onze Kultur, no nos ayuda. das helpt uns nicht. Unsere Kultur helpt uns wirklich nicht. Yo lo entiendo. Ich kann das verstehen. Pero no importa la cultura, Aber das bedeutet nicht, wovon eine Kultur du bist. no debemos de olvidarnos Du wirst never sollen vergeten, de adorar a nuestro Dios. Gott zu loben und preisen. Yo creo Ich glaube, que Él es digno, dass diesen Sender, que aunque nuestra cultura dass irgendwann an unsere Kultur, no nos permita der lässt uns nicht, ni levantar poquito la mano der lässt uns nicht mal ein klein bisschen die Hand abheben. para decir, te alabo, Dios. Zum sagen, wir loben und preisen die Gott. Haga el esfuerzo, Dort der Anstrengung merken. a lo menos si no toda la mano. Wenn je nicht die Hand abheben kann, Manuel, a lo menos así, ¿no? so at least ein bisschen ist das. Te alabo, Dios. Ya lo dije. Dann auf Stelle sagen, ich lobe und preise Gott. So, wie hat er gesagt? Y es que nos cuesta trabajo, ¿está bien? Und das braucht eine Anstrengung, nicht? Algo pasa en nuestras vidas. Irgendwas passiert in uns Leben. Somos formados Wir sind gemerkt. y luchamos contra eso. Und wie kämpfen du mit? En Torreón hay un muchacho Und Torion, du hast einen Jungen, que nació y su papá lo abandonó, der wie geboren und den sein Vater leut den Tag. su mamá lo abandonó, Den seine Mama leut den Tag. vivió en la calle, Der wohnt nie auf Gas. desde niño sufrió violencia. Von klein an hat er den verdurcht. No voy a contar lo que le pasó. Ich war nicht alles vertan, was dem geworden ist. Vivió con las drogas Der hat mit Drugs gekämpft. y nunca en su vida, Und never in den sein Leben, nunca le dieron un abrazo con amor. keiner hat den ever in Hug gegeben von Liebe. Y hace un año lo volví a ver Und als er am Jahr treten, dann sag ich den. y le dije, ¿cómo estás? Und ich sagte den, wo bist du? Déjate, doy un abrazo. Kann ich dir einen Hug geben? No sé si él entendió, te voy a dar un abrazo o te voy a dar un... Ich weiß nicht mehr, was der verstanden Porque hat. se hizo así, para atrás. Le dije yo, calma, tranquilo, no te va a pasar nada. Ich weiß nicht mehr, was der hat verstanden. Ich will dir einen Mira, Hug geben. aber voy a ich abrazarte con cuidado, lo voy a hacer. Und ich sag, den ist der. Y él estaba así, como si lo fuera a golpear y Der wie ganz stief ist, wenn wir den wollen verdurchen. estaba duro. Ganz hart. Algunas veces lo que nos pasa o lo que Dort merken, was uns passiert. nuestra cultura Was unsere Kultur uns tut. nos forma y nos hace de un molde. Das ist, wenn Y der no- uns existiert in Form gibt. Nos cuesta un poco de trabajo hacer algo. In unser, Yo lo es gibt entiendo. eine Anstrengung, den Form ändern. Yo lo sé. Ich kann das verstehen. Cuando llegué a esa iglesia de negritos, Wenn ich in die zweiten Dije- Menschen hineinging, dije, nosotros sí danzamos, dann sagte er, ja, wir nicht tanzen. sí levantamos nuestras manos, Wir unsere Hänge abheben. sí aplaudimos, Wir klatschen. pero esto es una locura. Aber das ist noch viel wieder. Und Le dije a mi esposo, oye, ¿te das cuenta qué manera de alabar a Dios? ich sagte mir nur, was die Antwort hier so Gott preisen? Ninguno se detenía, ¿no? Nicht einer, der das stillhält, nicht einer. Hasta los más viejitos, Mir reicht der ganz alte Mensch. que ya no saltamos y ya no danzamos. Wir können mir recht hüpfen. A lo menos hacían así. Der den mir recht ist dort. Lass es dort. Wenn er nicht hüpfen kann, dann ist es dort. There is joy in the house of the Lord. There is joy in the house of the Lord. There is joy. Amén, amén, amén. There is joy. Das würde er den sehen. Ya los viejitos estaban así. Und der Olle, der den bloß ein Los bisschen más so- grandes brincaban mucho y los Die otros Jugend, bailaban die para Zweier, acá y en para Olle, die allá. Nonsen. Por los pasillos corrían para acá, por los pasillos corrían por allá, danzaban y gritaban aleluya. Y el pastor, en lugar de decirles, ¡hey, be quiet! In der Prediger, an der Stätte ernst sein, der soll still sein. Él decía, amén! Ja, das Come ist on, total. come on, let's dance, let's dance! Ya a lo menos ya se rieron, ¿no? Und das schwer sich mit den Frauen, nicht? Vamos caminando un poco, Wie gehen die Sachen jetzt machen, all das? vamos entendiendo el mensaje. Dann können wir dort, fangen wir an zu verstehen, was das schafft. Nuestro Dios es digno. Uns Gott, der, die Mann in die Ehe geben. Voy a ponerme serio un momento. Ich will nie sagen, das ist nicht mal funny. Nuestro Dios es digno. Uns Gott mal für die Ehe geben. Tal vez usted diga, no, ¿cómo voy a levantar mi mano?
Vielleicht geloof je, nee, ik wil, nu zal ik mijn hand opheffen. A lo menos piense, Vielleicht geloof je, mi Dios es digno mijn God, de eerste, die me woorden in de eer geven, maar niet echt de hand opheffen. de que yo le adore. Of dat schaf van ik zing daar. Él es digno Den moet we over de eer geven. de toda alabanza. Met alles wat we gaan. Él es digno Den moet we de eer geven. de toda gloria. Al dat loven en prijzen. Wat Él we es digno Den moet we de eer geven. de toda honra. En met alles wat we gaan. Así que levanto mi mano un poco y diré, Señor, gracias. So, ik wil nu een beetje mijn hand opheffen en ik wil den zeggen, dankzij. Yo entiendo Ik kan dat verstaan. que somos muy agradecidos con Dios. Ik kan dat verstaan dat we zijn daar dankbaar voor. Y yo sé que usted le da gracias al Señor, En ik weet dat je zegt dankzij te hem. pero la adoración a nuestro Dios Maar dat loven en prijzen van ons God, va más allá dat moet nog weer. de si nos está yendo bien En er staat, dus ook wanneer het zo schijnt, ja, o nos está yendo mal. of wanneer het dom gaat. Yo sé que usted ha pasado por momentos difíciles Ik weet dat je zijn alle dagen voor het zien gekomen. y que sé que es complicado En ik weet dat het zwaar, cuando está pasando un momento difícil de decir gracias. dat wanneer de dingen niet leeg zijn, dan dankzij zijn. Algunas veces hasta reclamamos, ¿por qué? Vaak zijn we maar echt waarom. Pero cuando vemos a Job en su libro, Maar wanneer we een groep kijken en dat boek, él dice estas palabras y créame que la estaba pasando mal. die zegt deze weer, en geloof me, den ging dat krijgt aan dan. Daremos gracias a Dios Die zegt, we worden God dankzij zijn. solo cuando nos esté yendo bien Maar dat is vroeg, waar we blus wanneer ons dat schijnt gaat, y cuando nos esté yendo mal, no. en wanneer het dom gaat, en waar we niet. Y él la estaba pasando difícil. En die hoort het zwaar krijgt dan. Zo. Entonces, tenemos a un solo Dios, So, ja, we hebben blus een God. el cual nos da el mandamiento de alabarle a él. En die geeft ons de lof en alles wat ons valt om den loven en prijzen. Antes del mandamiento no mentirás, Voordat je bouwt, wordt dus eigenlijk niet liegen. antes del mandamiento no robarás, Voordat je bouwt, wordt dus eigenlijk niet stil. está el de adorarle a él. Du eerst die wordt dus eigenlijk, we zijn den loven en prijzen. Amén. Amen. Entonces, uno, tenemos el mandamiento. Dos, tenemos a un solo Dios. Él es el único de toda la gloria y honra. Is, we hebben dat je bouwt. En nummer 2 is, we hebben blus een God. Tres, Nummer 3, hay que adorarlo todos los días. we moeten den iedere dag prijzen. Todos los días hay que alabarle. Iedere dag. Los judíos De Juden, tienen una buena costumbre, los árabes también, pero los judíos tienen una buena costumbre. die hebben een fijne ongewoonheid. A lo menos 3 veces, si no 5, pero a lo menos 3 veces al día, Dat dan at least 3 maal, vielleicht nog maar 4 voor 5, maar at least 3 maal de dag. dedican un momento específico En dan de een moment geven den God. para adorar a Dios. Om den loven en prijzen. Al Dios que usted y yo adoramos. Den zal je God waar die loven en Al prijzen. Dios de Israel. Den God van Israël. A lo menos 3 veces al día, si no 5. At least 3 maal de dag, wanneer ik dat dan 5. Entonces nosotros, hermanos, todos los días debemos de adorar a nuestro Dios. So wie, iedere dag moet we zijn God loven en prijzen. En el libro de los Salmos, En dat boek van Psalm, capítulo 63, verso 1, kapitel 63, el salmista dice, ¿lo puedes leer, por favor? die zegt deze dit. Salmo 63, verso 1. Psalm 63 vers 1, die zegt, een psalm van David, als hij en Juda in de wildernis weer. O God, du bist mijn God, den ik ziek. Mijn ziel dorst naar die. Mijn körper heeft een verlangen die zoals uitgedreven loont naar woede heeft. No, pues sí. Estoy como ustedes cuando escuchan tal vez el español, ¿no? No, pues, sí. El salmista dice que temprano yo buscaré al Señor. Die zegt, tierig wil ik naar God zien. Y algunos tomamos la palabra temprano como de madrugada. En verken, wanneer we zeggen tierig, dan voelt het in ons kop moet plus Pero morgens, niet? yo quiero ir más allá. Maar ik wil nog weer uit dort gaan. Yo quiero ir un poquito más allá. Nog een klein beetje weer. Para mí cuando dice temprano, Voor mij, wanneer ze zeggen tierig, no solamente se refiere a la madrugada, dat moet niet plus morgens. se refiere a que pronto, Dat moet meest bald. se refiere a que ya, Dat moet nu voort. se refiere a que rápido, Nu boezig. que sea lo primero, Dat zal het eerste zijn. antes que nada, Voor ernst voor anderen. temprano, Tierig. rápido, pronto, Boezig. meest antes que nada, bald. Voor anderen. buscaré al Señor. Waar ik naar God zie. Amén. Amen.
Amén. Antes de pensar en cuánto dinero voy a ganar hoy, Als je denken aan hoeveel geld ik van daar wat maken, qué trabajo haré hoy, wat ik van daar wat schaffen, qué negocios haré hoy, hoe wil ik van daar aanvoeren, qué venderé hoy, wat wil ik eten, qué compraré hoy, wat wil ik kopen. es un momento con el Señor. Dat je voordat we een moment hebben met God. Amén. Amen. Amén. 3 cosas. 3 dingen. Adorar a nuestro Dios va más allá de nuestra cultura. God loven en prijzen, dat is wieder af van alles. Dat weg je als plus van de cultuur we hebben. Adorar a nuestro Dios va más allá de nuestra condición. Ons God loven en prijzen, dat weg je als wo we zijn aan het charben. We zijn zo hipsen er niet. Llámese condición económica, Ik meen ons charberlijk, of ook met geld, llámese condición social, of wo we zijn met andere mensen leven, llámese condición de salud, of wo ons we gezin zijn er niet. y usted puede agregarle cualquier condición. Dit is zo van wo allemaal je zijn. Miren, hay un hermano pastor menonita, Ja, maar ik kan in die prediker, se llama Enrique Ball, die heet Hendrik Wol. y él está en Veracruz. En die is krijgt niet in Veracruz. ¿Sí lo recuerda alguien? Kan Sí. ik dat? ¿Han ido alguna vez para allá? Zeg je mal, dus bij Veracruz. ¿Podría levantar su mano? Zeg je een hand opgeven? Qué precioso aquel lugar, ¿verdad? Dat is een smakke stad, nee? Bueno, yo he ido 4 veces Ik ben er 4 mal geweest. y me ha tocado ir a predicar a los pueblos que están alrededor. En doe de kleine steden wat u zijn, doe ik ver een Y hay cosas que han impactado mi corazón. Er zijn dingen wat mij gewoonlijk ter hart ontschiet. Una de ellos fue un pastor, Een van die dat wie een prediker, por cierto se llama José, el mejor nombre de todo el mundo. die had ook gezegd, dat is de beste nummer bevelding. Y el pastor José era un hombre ya grande, como de unos 70 años, En dit prediker dat weer al een beetje oudere vleeg, ruim 70 jaar. y estaba en un pequeño pueblo. Die weer hier zo in een kleine stad. ¿Sabe cuánto ganaba a la semana? Weet je hoeveel geld die maakte werk? 30 pesos. 30 peso. ¿Sabe cuánto es 30 pesos para una semana? Weet je hoeveel 30 peso is voor de ganze werk? Y ese hombre estaba ahí En dit om je de weer doet zo. alabando al Señor, En dat God loven. glorificando al Señor, Gezang. predicando de Dat Dios, prediken. compartiendo la palabra. Dat in zijn woord met Así que no importa So, dat is niet wichtig. cómo esté nuestra condición, Wo we een leven staan. tenemos que adorar a nuestro Dios. We moeten God loven en prijzen. Esa vez que fui yo y lo visité, me llevó el pastor Enrique, dice, vamos a ir a predicar a tal lugar. Dan, het eerste moment dat ik de hand deed, dan weer ik met een andere prediker op bezitten met wie waren naar deze en deze stad gaan. Yo llevaba mi maleta Ik had al mijn zaken met. y traía una camisa muy parecida a la del Vision Care. En ik had een Traía varias así muy bonitas. Me gustaban bastante. Ik ben gleich zo zo'n handen. Y tenía un sobre con dinero que me iban dando en algunas iglesias que llegaba a predicar. En ik had hier zo'n papier, een envelop waar ik mijn geld bij had, wat mir op verschillende steden geven. Y Dios puso en mi corazón, En God zei, de lag op mijn hart en zei, dale tu ropa geef den alles. y el sobre con dinero. En de al dat geld wat je hebt. Y yo dije, ¿qué? En ik zei, wat? ¿Eso dije? Is dat wat ik zei? Dije, ¿qué? Y dijo el Señor, sí, dale tu ropa y el dinero. God zei, ja, geef den dat geld, ook die kleuren. No importa nuestra condición, Dat borat niet wo we staan en leven, debemos adorar a Dios. we zullen God loven en prijzen. Su casa era de madera, palitos. Dit is een huis dat weer van hout, kleine stadje. Su transporte era un burro que estaba ahí. Met wordt hij van een stad naar de andere komt weer een burger. ¿Un qué? Een burger. Ese era su transporte, un burro. Sí, 30 pesos a la semana. Een Su burger, casa. dan nog 30 peso de werk. Su casa nomás era 4 palos así y algo arriba. 4 stadje wordt het dan hersturen en dan hadden we eens wat even, dat we in zijn huis. La iglesita también nomás eran 4 palos y algo de madera. Dat we een ook plus 4 heel stadje en hadden er eens wat even gelegd. Pero él estaba contento por estar ahí. Wat heb je schaftig om dus te zijn? Yo le di mi dinero y mi ropa, Ik geef hem dus mijn geld en mijn kleren. las camisas que tanto me gustaban. En blijf alles is het weer. Después de un año En dan nu een jaar, regresamos voert we dus terug aan. y gente como ustedes En mensen, zoals wie hier nu zijn, de todas partes van alle wegen, construyeron una iglesia y una casa para el pastor. die moeten dus een kerk en een huis voor deze prediker. Una iglesia grande y hermosa. Een grote, smakke kerk. Así que no importa nuestra condición,
debemos de adorar a nuestro Dios. So dat wordt niet hoe we doen in ons leven, wie zullen God loven en prijzen. Él es fiel. Dat heeft zich dat verdiend. Entonces no importa nuestra cultura, So dat wordt ook niet onze cultuur, no importa nuestra condición waar we doen in leven. y no importa nuestra forma de creer. En dat wordt niet waar we geloven, ondanks ons alle eeuwige. Amén. Amen. Me ha tocado visitar iglesias que son muy gritonas, Ik ben vaak een beetje hangen geweest wat de gruwelijkste lied zijn. iglesias que son medio gritonas Zinnen wat de más o menos lied zijn. y iglesias que hacen muy poco ruido Ook zinnen wat de zeer weinig wat zeggen. e iglesias donde no se oye ni una mosca. En ook zinnen waar de niet monden vlieten hier. Pero a todos Maar bij ieder een van die, nos toca adorar a nuestro hoe Dios. zal we God loven en prijzen. Amén. Amen. Amén. Amen. En esa iglesia que al principio les contaba, que yo le pregunté al Señor si no se daba cuenta la gente que Él estaba ahí y que me dijo, sí, Deze sí, track van wat ik eerst vertellen deed, waar de mensen dat niet aan waren, dat God doet weer. y que Dios me dijo que no se daban cuenta. En God zei te mij, de waren dat niet aan. Yo dije, yo sí me doy cuenta. Ik zei, hey, op ik was. Así que empecé a alabar a Dios. So ik vond aan God te loven en prijzen. Yo dije, Ik zei, esta no es mi iglesia. dit is niet mijn track. Si me corren, ni modo. Wanneer we rechecken, dan lukt het te zijn. Pero ¿qué creen que pasó? Maar wat geloof je passiert? Cuando yo empecé a adorar a Dios, Señor, te alabo, Wanneer Te ik glorifico. van God te loven en prijzen, eres grande, die best groot, eres digno de toda la gloria, Señor. die hast die alle gloria van Amén, aleluya. Amen, halleluja. De repente se levanta otro loco de esa iglesia. Of was die een andere aanvloeken? Amén, gloria a Dios. Y me dicen, pastor, si lo corren usted, también que me corran a mí. En dan zei hij, wanneer die wegchecken, dan kunnen we ook wegchecken. Así que no importa nuestra forma de creer, So dat wordt niet wat we geloven. es que, pastor, yo soy callado, Dus prediker die zegt, ik ben een ster. no me siento bien hablando. Ik voel me niet fijn, want ik zal op liedjes vertellen. Bueno, es tiempo de que empiece a adorar a Dios. En prediker die zegt dan, Él es dat is digno, tijd dat je dat gaat loven prijzen. Él es digno, no se olvide de adorar a Je Dios. verdiend. En dat zal je niet vergeten. No los voy a regañar, pero sí les voy a decir esto. Ik wil je niet straffen, maar ik wil je dit zeggen. Al cabo, si no me vuelven a invitar, ya lo dije. Ook wanneer je me van hier weer niet meer aanloeden, dan heb ik dat liedje gezegd. Mientras que el grupo de alabanza tocaba, Ook wanneer die hier zo kost met een piano spelen, een gitaar, of iets wat een instrument, yo sentí la presencia de Dios. denkt je wat je duiden hier zo, ik kan dat spelen, dat God geeft. Y me di cuenta En ik werd aan que ellos hacen su trabajo. dat die doen der arbeid. Si se pregunta cuál es el trabajo del grupo de alabanza, Wanneer je vraagt waarvan arbeid dat is die van God loven prijzen. es invitarnos a nosotros, los que estamos ahí, Dat is ook al die mensen wat hier zo zitten aanloeden. a adorar a Dios. En dat die worden God loven en prijzen. Y lo estaban haciendo bien. En dat is wat deze hier zo duiden. Ahí les va. Hier zo, niet dat zeggen. No es regaño, Ik doe je niet straffen, niet no es kwetsen. reclamo. En ik doe dat is niet dat ik dat nu wel, dat het het wichtigste is. Lo que sí sé es que si no me vuelven a invitar, Wat ik weet is dat wanneer je me nu niet meer aanloeden, yo voy a entender. ik word het verstaan. Pero cuando usted vea Maar wanneer je dat zijn, y usted sienta, porque yo sé que lo siente de en parte je de kan dat Dios, spelen, ik weet dat je kan. y ellos digan, podrías levantar tu mano delante de Dios. En wanneer die zeggen, van je kan je hand opheffen naar God. Tal vez no lo hacen porque dicen, es que no quisiera molestarlos. Vielleicht doen die niet zo'n vrouwen, wegen die willen je niet. Pero el trabajo de ellos es invitarnos a adorar a Dios. Maar de arbeid van deze worship team, dat is je ook alle aanloeden, en dat zal je dan wat hij doen. Y si Sarah dice, ¿podrías levantar tu mano un momento? En wanneer Sarah zegt, wil je een stukje de hand opheffen? Tal vez no lo hace porque se siente, a lo mejor dirá, no, ¿qué van a decir? Vielleicht dat er niet, wegen die hebben angst. Nee, wat worden die zijn? Pero si en algún momento ellos se atreven y dicen, ¿podrías levantar tu mano un momento Maar ook wanneer Isaac op einmal zegt, wil je een stukje de hand opheffen? y adorar con nosotros a Dios? En dat wanneer we God loven en prijzen, Levanten su mano. dan wil je dat vielleicht dan doen. Si ellos dicen, ¿podrías decir, gloria a Dios? En wanneer die zeggen, wil je zeggen, Digan, prijs gloria a God, Dios. dan wil je vielleicht dan zeggen, prijs God. Y aunque ellos no se lo pidan, Ik merk van die dat niet gezegd. y usted se dé cuenta que Dios está aquí, En je wordt het op aan dat God je is, no se olvide de adorar a Dios. niet vergeten den op liedjes te prijzen.
Ans heeft het een grote vrede dat die van jou gewählt hast, maar ans top te horchen. Onze Welt lebt von der Undienstnis und Angst und Armut. Wenn du irgendeinen Freund hast oder irgendwem weißt, wem diese Botschaft wird Maut merken, dann wird wir gleich noch die Wurst diese Botschaft mit dem mitteilen. Und wenn du von dieser je in best wohl Lebensjahr ist oder du noch mal hast gerechnet von unterwegs zu besiegen, wie würden die Seier anluden, kann man es besiegen, und sie deren sind up für alle Menschen. Wir kommen hier alle sonntagsmorgens Topklock 39 zum Kaffee trinken, zum Spazieren in Gemeinschaft haben. Nur dort dann haben wir gute, lebende Leute nach einer Botschaft, was du praktisch ist, was du mit dein Leben sehen und in die Maut geben. Dann werden wir die aber sehr anladen, Porte sind von unseren Lebensgruppen. Das sind kleine Gruppen, wo wir durch den Weg top kommen. Hier merken wir das persönlich. Hier kommen wir top zum Beten, zum Spazieren, zum Lachen und gute Gemeinschaft haben. Wenn die Freunde fehlen und die wohl schlecht im Porte sind von so einer Gruppe ist, dann finden uns nicht mehr, was hier angegeben ist, oder schreiben uns an WhatsApp, oder besuchen uns an unserer Webpage, lebenskirch.com. Uns hier erscheint, dass wir können Port sein von den guten Plänen, was Gott für dein Leben hat. Wenn die wohl gleich in alle Weg unsere Botschaften anzuhören, wenn ihr auf YouTube noch kommt, dann würden wir gleich noch die wohl subscribe, auf den Klinger drücken, so dort, was die dort anwollen.